Ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele e le gata i totonu o Niu Sila nei, ia, aemaise foi le aai o folauga o lele o lo o faapea ona tuualaga atu ai la outou auauna lenei o Papalii le Tamapaua ae le Polago, ia, ae o tafa o le lalolagi. Ia, i so o se atunuu o lele o lo o saili malo ai ma alalatai ai, ia, faapena ona nopiai ai le paia ma le mamalu o oe Samoa le atunuu pele. Ia, ae a le tapuaiga i fanua i nai o tatou tuaa sinasina ma nai o tatou matua. Ia, aemaise foi o aiga o lo o faapea ona latou tui mai pea le mulipapaga, ia, i lo tatou atunuu pele o Samoa. E ofo alofa ma faatalofa atu le ta polokalame lenei o Papalii le Tamapaua ae le Polago, ia, i lau maimoaga ma lau tapuaiga, ia, aemaise foi o lau sila maimoa ma lau faafogafoga Samoa e, ia, i lenei foi tauriu galua o le ta polokalame. Ioe, foi le viiga i le Atua o Sapaota, aua o lenei ua tatou i ai, ia, i le uluai Aso Sa lenei, po o le Sapati lenei, o lenei foi masina lona lima o le tausaga Samoa e, ia, le aso muamua, ia, o lenei masina ua aulia ma faaee ai e le Atua i lana taitai alofa ia le soifua folau o lo tatou atunuu. Ia, foi la le viiga i le Atua o Sapaota i mea silisili ua saunia e lana afio, ia, aua lava le soifua o oe Samoa, ia, aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii i la outou auauna. Ioe, ua mavae atu la ia tele o itulā o lenei aso i le ulufale ai o le atunuu kerisiano i totonu o malumalu, ia, aemaise foi o tapuaiga, ia, e foi lava le viiga i le Atua, ae o lenei ua mafai, ia, ona outou silasila mai, maimoa mai i lau tapuaiga nonofo Samoa i totonu o maota ma laoa, ia, o so o se mea lava o lo o faapea ona e maua mai ai ia le tuualaga a Papalii la outou auauna, ou te ofo alofa ma faatalofa atu. Ioe. Malo le folau manuia, malo le pale, malo le tauatai, faafetai, faafetai tele, ia, i lau tapuaiga Samoa. Ioe. I le lauga faatamapaua a Papalii le Tamapaua ae le Polago Samoa e pei ona e silasila ae i ai, ioe, i laina ma upu ua ou tusia e faaulutalaina ai ia saasaaga o motugaafa ma manatu o Papalii i lau tapuaiga ma lau maimoaga, a Tuilaepa ma Limoni, ioe, pulou le ie ma le pofi, ioe, tofa telenoa. E i ai le mafuaaga, ioe, o le faatofa Papalii i le tamapaua ae le polago i lau faafogafoga, tulou le faafogafoga tapuai a oe Samoa. Ioe. Samoa, ua faafofoga lau tapuaiga, ioe, aemaise foi o lau maimoaga i tulaga e pei ona tamua ai le fonotaga mamalu a le Palemene i le Aso Faraile na se i mavae atu nei ina ua saasaa lana Afioga i le Fofoga Fetalai. Ioe, aemaise ua tautino le solo a le tamaloa i tulaga e pei ona tuualaga ai ma faaalia ai outou finagalo Samoa e a agai lava i sui mamalu o le Maota ua soli le Tulafono. Ioe. O le a le tele i ai se faamatalaga a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ae o le agaga o la outou auauna Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga i le afiafi lenei o le molimolitai o le agaga faafetai o le ta polokalame aemaise o le auauna faatauvaa o Papalii i le tamapaua ae le polago i lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Ia, ae a le sui mamalu ua faaleoina outou finagalo ma le tuualaga a Papalii i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ia. O le mea lea Samoa i lou atunuu pele, pei lava ona ou taua ia le tele o outou finagalo, o outou lagona ua tuuina mai i le polokalame a Papalii i le Tamapoua ae le Polago. A, na o le agaga o le faafetai. Ioe. E ui lava Samoa i nisi o lagona ma finagalo ua faitauina ma ou taulimaina e foliga ua sa'i se lagona. Ae pei lava ona ou fai atu Samoa, a, e le tetena i ai ia lagona faatauvaa o Papalii i le tamapaua ae le polago. Leaga o le soifuaga saoloto e faaali i outou finagalo. Ioe. Ae na mafua ona tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago ina ia molimolitai o outou finagalo ma outou lagona ma se manatu faatauvaa o Papalii i le tamapaua ae le polago i lana Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi o le ta faigamalo ua totofi e le Atua, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua, ua taunuu, ua taulau o lagona ma le tuualaga. Ioe. A lea ua outou faafofoga atu i tulaga e pei ona aumai ai le finagalo tuusao o Lana Afioga i le Fofoga Fetalai, le Susuga i le Papalii Tele, Lio Taeu Masepau. Faafetai, faafetai tele i lau Afioga. Faafetai i le sui a faipule mamalu o le Maota, ioe, ua faaleoina le sa'i a le atunuu. Ioe, ua faaleoina o matou lagona e pei ona tuuina atu ai, lea ua mafua ai Samoa e, ia, ona taatia le lafo o lualemaga. A, i tulaga e pei ona i ai ia le tuuina mai, ia ka le fa o le Aso Gafua Samoa e, ia Tuilaepa ma Limauga, ua omai a lua tali tusitusia e tusa ma le faasea. Ka le fa o le Aso Gafua o le vaiaso o lo o muamua nei Samoa e, ia po o le aso a taeao. Ioe. Ae o le aso lua Samoa e, pe a toe usuia le fono mamalu a le Palemene o le ta atunuu, ia ona outou faafofoga loa lea ma o tatou faalogologo po o fea o le a agai i ai, ioe, le galu, ioe, le galu fafati i tulaga e pei ona i ai le mataupu na tuualaga ai Papalii i le tamapaua ae le polago. Ae o le agaga faafetai Samoa i lau tapuaiga, a. E molimoli ai le agaga faafetai o Papalii i le tamapaua ae le polago i lana Afioga i le Fofoga Fetalai. Ioe. Aemaise foi o le sui mamalu, ioe, ua ia faaleoina se faasea, faafetai, faafetai tele, ua talia le tuualaga, ua talia le tuumumusu. O le mea lea Samoa e molimoli atu ai le agaga o le faamalo ma le faafetai i lo outou lava onosaia. Ioe. O se lagona tuualaga o Papalii i le tamapaua ae le polago. Faafetai, faafetai tele. Pei lava o le upu na ou fai atu i le ta mafutaga i le Aso Tofi Samoa e ma lau tapuaiga ma lau maimoga. A. O le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago i outou finagalo o faaalia i le sa'i ma le le sa'i. A. O le upu tuusao a Papalii i le tamapaua ae le polago. Se gae, o le upu tautino ua tauau lava, ia, ua tauau lava ina tele ae lava le alofa o Papalii ia te oe ma outou finagalo ua faaalia. Faafetai, faafetai tele. Ioe. E malie tulaga e pei ona i ai ia le avea'i ma le faatonuga tuusao a Lana Afioga i le Fofoga Fetalai Samoa e o le Maota i lea taeao, e pei ona faaalia ai ia le faasea e pei ona ou taua ma outou faafofoga i ai Samoa. Ioe. Ina ua maea tulaga e pei ona tolaulau ai mataupu o o le fonotaga a le ta atunuu, na muamua atu Tuilaepa i luga ua lana lauga agai i le Tulafono e pei ona folasia ia i le Maota Fono o le ta atunuu Samoa. E fou, e le o se mea fou Samoa e le tulai ae o le Taitai o le Itu e agaia le Faigamalo e pei ona outou silasila ma maimoa i ai aemaise foi le matamata Papalii i le tamapaua ae le pola. Na luga lalo lagona o Tuilaepa. Na galo ia te oe ma lau tapuaiga ae o le maitau o Papalii i le tamapaua ae le polago. A. E le i faigofie le tui na tui ai Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni i le amataga o le fonotaga. Ioe. Ina ua la faalogoina ma taulimaina ia tulaga e pei ona tolaulauina e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai. E le i faigofie. Ma o le mafuaaga lea Samoa e na ala ai ona vave ona tulai ia le Taitai o le Itu Agai, le Susuga ia Tuilaepa ina ia faapea ona taumafai auala e faavevesi ai la outou tapuaiga ma la outou faafogafogaaga. Ioe. I tulaga o le avatu ma le aumai o upu fai o le ta atunuu, e mimilo ese ai lau tapuaiga mai i le faatonuga. Ioe, i tulaga e pei ona tuuina mai ai le faatonuga a Lana Afioga i le Fofoga Fetalai. Ioe. E polokiki a le, a le toeaina matua. Ioe, na ia taumafai e tata'i ese ai ia le maimoa atu ma le tapuai atu o Samoa, aemaise foi o le matamata Papalii i le Tamapoua ae le Polago. Na ou ata Samoa. Ioe, na ou ata i lagona o Papasitui na faapena ona lukaluka ai le gataifale i la outou faafogafoga Samoa i upu ma ua oo lava ina ia taumafai ai Tuilaepa i auala e na te solia ai Tulafono Tumau o le Maota. Ae o le faafetai a Papalii i lana Afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi Samoa e, lana Afioga i le Alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Susuga le Laauli a le Malietoa ina ua ia mateia le tupua. A lea sa tulai ae, tulai ae. Leaga ua oo lava le leo maemae o Tuilaepa, e foliga ua ia faatonu ia lana Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ia faatonu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, ua ia faatonu i Minisita ma le Kapeneta, ha, i totonu o le Maota Fono o Samoa. O le matua fiosifia lava o le tagata igoa ia Tuilaepa Samoa. Ioe. O la e manatu lava Tuilaepa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga, o ia o le Palemia o lo tatou. O ia o lo o taitaia le tatou. Talofa e. Talofa e i lagona ua faigata ona aveese le suamalie o le tofi na e totofi ai Tuilaepa, o ia o le Palemia o le tatou. Ua faigata le tamaloa ona aveese. Ua faigata ai ona lagona le tulaga ua ia taumafai ai pea e foliga mai, a, ua na o Tuilaepa lava ma le Maota Fono o Samoa. Ua na o Tuilaepa lava le tagata poto i totonu o le Maota Fono o Samoa. E galo ia Tuilaepa. Ua o se sumepalo tagitagi. Ioe. Ua na o se atigi pupu lona tagata ma ona lagona, o upu e tautala ai Samoa, a, ua leai se manogi. Ma o le upu tautino lea a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Ua tuualaga, ioe, i le va sasou, ua na o le vao foi o lo o faapena ona feoai ai, ioe, manu vaefa ma manu felelei, atonu e mafai ona feʻī ma fesosola ese le leo o Tuilaepa. A o lau faafofoga tapuai i Samoa e pei lava ona ou fai atu, a, ua leai se manogi, ma ua manu leaga i lau faafogafoga. Leaga foi o le tagata ua faamaonia lona soligatulafono. Leaga o le Maota, o le Maota e ao ona 100%. Ioe, 100% taitai o le ta atunuu. E le manaomia e le Maota lea se 99% po o le 80 i le 90% o le soifuaga amiotonu o taitai e agai i totonu o le Maota Fono o Samoa. O le mea la Samoa e pei ona e tagai ae i le tulaga e pei ona i ai le autu o le lauga a Papalii i le Tamapoua ae le Polago. A! Se gae Tuilaepa ma Limogi leai ua ta le taimi e pulou le ie ma le povi. Ioe. Pulou. Ioe. Pulou le ie ma le povi. O lo o talia e lau tapuaiga o Papalii i le Tamapoua, ae le polago tulaga o le a oo i ai le avatu ma le aumai o le faasea ua taulimaina e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai, ia aemaise foi o laua ua tausalaina ina ia faapea ona tali i ai. Tatou tapuaia Samoa i le Aso Lua. Tatou talia tulaga o le a oo i ai, ioe, ia le avatu ma le aumai i tulaga i totonu o le Maota Fono o lo ta atunuu. Ioe. Ae ina ua uma lea fonotaga Samoa e ma aumai ai le avea'i a Lana Afioga i le Fofoga Fetalai i sui mamalu uma o le Maota Fono, ina ia aua lava ne i oo i ai se faamatalaga a sui mamalu o le Palemene o le atunuu. Ioe, leaga o lea o lo o taatia le loma. upu tusao, aemaise foi o tulaga o Tulafono Tumau o le Maota Fono o Samoa, aua ne i tautalagia. E le gata i totonu o le Maota Fono o Samoa, a o fafo mai o le Maota, e aua aua lava ne i tautalagia pe oo i ai se lagona o sui mamalu o le Palemene o Samoa. Ae o le a le mea na tupu? A, sole, na ona uma mai a o o mai loa Papa Setui ma lona atalii ia Limogi, amata foi ona pepese atu i, ioe, i le nofoaga autu i Petesa o le faa, o le Harold BB. Ioe, agai le mataupu. Se vaai le koe o tagata Samoa. Ua o pogisa lava faapenei ma ua agai tauaso o la lagona. E talitali ai le tuufesili atu a le au tusitala sa i ai le latou mafutaga Samoa. Ma agai le mataupu e pei ona tautalagia. O le upu tautino Papalii i le tamapaua ae le polago e saga pepese i ai lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa aemaise le gutu o Papalii tulou. Ia, leaga o le saolotoga lea o tatou. A o i latou o tofia ma avea ma sui mamalu o le Palemene o le atunuu, aumai loa le faatonuga o le faatonuga. Ia, aumai loa le faatonuga o le faatonuga. Mai lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le pule tutasi o le Maota. Ona usitai loa lea i ai. E le fou uiga faifai nei o Tuilaepa aemaise o Lealailepule Limogi. Na pine mea na tutupu muamua i le nofoaiga lenei ina ua tuli Lealailepule i fafo mo le 24 itula. O galo la ia i le alii faipule o Faleata le 3, na tuli na ia i fafo ma faasala i le 24 itula. Ae a le mataupu e pei ona talia i ai ia tulaga o le a oo i ai se finagalo o Lana Afioga i le Fofoga Fetalai, e le itiiti e ogaoga. Ioe, e le itiiti e ogaoga. Tatou te le faia se faaiuga. Ae o le a tatou talia pea lupe o maunu i tulaga e pei ona i ai le faatofalaiga i totonu o le Maota, agai i sui e pei ona ou taua Samoa. Ae o le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polagi, Tuilaepa ma Limogi, pulou le ie ma le pofi. Ioe. O le upu tautino lena a le tamapaua ae le polago i lau tapuaiga ma lau faafogafoga Samoa. Pulou le ie ma le pofi. Tofa telefua tulou lau faafogafoga Samoa. O le a le uiga o le faatofa a Papalii? O le a se uiga i lau tapuaiga ma lau faafogafoga Samoa? 23 tausaga o avea Tuilaepa ma taitai o le ta atunuu. E le itiiti Samoa. Le faaeaea sa faapena ona tofia ai e Samoa potopoto le faipule mai Lepa ina ia avea ma Palemia o Samoa. Naka le 23 tausaga. E le o se tama'i faaeaea e itiiti i lau tapuaiga aemaise foi o lau sila maimoa Samoa. Mai lea māualuga, ioe, ma le mapuepue o tulaga e pei ona tatou momolitai ai ia le faipule mai Lepa e pei ona ou taumafai e talatala Samoa i lau tapuaiga. Na aumai lava e le Atua ifo toele, ifo toele ia te oe Samoa. Leaga ua silasila i ai le Atua i le tagata na momoli e aao ma lima o Samoa i le mea maualuga. O le a le mea na tupu? Na ona fuli lava e le Atua le maa salafalafa sa e faanofo ai, sa e faanofo ai le faipule mai Lepa Samoa. A, e le i see. Ae a? Na palasi. Ioe. Na matuai, na matuai palasi mai a tau le goo i luga o maamaa Samoa e tulou lau faafogafoga tapuai. Maualuga lea. Maualuga lea Samoa le tulaga. Na ma faapena ona toilalo popo ai i tulaga e pei ona i ai ia le ta faiga filifiliga i lena tausaga na se i mavae atu nei i le aso 9 o Aperila 2021, ae tulai mai ia le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua filifilia e le Atua o Sapota. Ia, e le o se tamai mea. Ma ia tulaga maualuluga sa oo i ai le ola auauna o Tuilaepa i upufai o le ta atunuu, le gata ina aumai i lalo i i, ia, na faita Samoa e lava i i le poto o Tuilaepa. E lava i i le tofa i le tagata na e totofi Samoa i le 23 tausaga e taitai i le ta atunuu. A o le a le mea na tupu? Na ona taunuu ai i lalo tuualaga loa. Tuualaga. Faifai i le faamasinoga. Faifai i le faigamalo. Faifai mai ia te oe Samoa ma lau tapuaiga. Tautia. Pe ou fai atu e le itiiti, e tele mea e ao ona tatou tilotilo i ai i talaaga o le faipule mai Lepa. Le susuga ia Tuilaepa. Sa faita ua i ai se tuumumusu. Ae o le mea ua tupu Samoa, a e matautia i latou o lo o i autafa o Papa Stui. Le mea lea Samoa e tautino e Papalii i le tamapaua ae le polago. A o i latou uma nei o lo o i totonu o le HRPP i le taimi lenei ma tafatafa o Papa Stui, o lo o latou eli pea le lua. O ai e fuli i ai? E fuli i ai Tuilaepa. E le o oe la Samoa po o, ia, po o, po o Papalii i le tamapaua ae le polago. O i latou lava o lo o i tafatafa o Tuilaepa, lea latou te elia le lua. Upu tautino lena. Ia. Leaga o lo o faananau o latou loto. E le fou. E le fou Samoa i lau faafogafogaaga ma lau tapuaiga le eligalua lenei o lo o fai i totonu o Petesa. E le fou. Ioe. Mafuaaga lea o le tuulaga faapea o le tamaloa mai Lepa. Ua alu faasauai ona lagona. Ua talanoa mai o le talanoa a le tamaitiiti e leai se ie tulou lau faafogafogaaga Samoa. Mafua i se a? Ua sola le faatofalaiga. Ua sola lagona, ua sola manatu lelei. Ae o le tuualaga a le tamaitiiti taa i le auala, lea ua fai e Tuilaepa i le taimi lenei. Ia, sosoo atu loa i ai ma lana upo. Ia, le failautusi a le HRPP. Ia, Lealailepule Limoni Aiafi. O lea le suo pito sili ona maai i totonu o le HRPP, na ia elia le lua o Tuilaepa ma o le upu tautino Papalii. Le faipule mai Faleata le 3, Lealailepule Limoni. Oh. Na agai Limoni i totonu ona o le tautua Samoa. Ioe. O ona lagona fia taitai, ma ona lagona na te fauaoina foi ia tulaga e pei ona i ai lea Pati Faaupufai o le ta atunuu Samoa i lo latou vaitau, ua salalau. Ioe. Aa e solofanua, salalau le tautua Samoa. Leaga foi na o tagata na agai i totonu e latou te faufau i o latou uiga leaga, aemaise lava Samoa ia le tulaga fia taitai ma le fia pule. Mafuaaga lea na salalau ai le tautua Samoa e oo mai i le taimi nei Samoa, ua zero. Leai ma se sui o toe i ai i totonu o le Maota Fono o Samoa. Lavea ai ma Limogi. Oh. Ae na ala na oso Limoni i totonu o le HRPP i le Paeaiga 16 o Samoa e ma lona talitonuga, a o i e maua ai lona avanoa, ma o i o le a maua ai se tofi Minisita i lona olaga i upufai o le atunuu. Ua ane, misi atoa. Misi atoa. Misi atoa. Leaga e le i vale le silasila a le lagi i Samoa. I outou lagona mo tatou lagona tiga. Ia, e le i vale fofoga o le Atua i le silasila mai ia te oe Samoa le atunuu. I lo tatou tuualaga, ia ma le tatou tuumumusu. Ia. Ua tulai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua tulai. Ae o le upu tautino o Papalii i le Tamapoua ae le pololago i le aso lenei, le aso muamua o le masina lona lima Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga. E le iloa ni aso ma ni tausaga e toe toilalo ai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i se isi lava Vaega Faaupufai pei o le HRPP. Latou te le toe mafaia. Ua mauaa ma ua mausali le talitonuga o oe Samoa i le taitaiga a Lana Afioga i le Tamaitai Palemia muamua o Samoa ma le Pasefika atoa Samoa, Lana Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, ae a le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua manino, e le i atoa se tausaga o le tulai mai, o a mea ua outou silasila ma outou tagatagai ai? Ioe. Ua le sili ae tala sa outou faafofoga ma ou faalogo i ai, ae ua outou papai i ai ma o tatou tagotago i ai. Ioe. Ua taunuu mea uma sa o latou folafolaina, aua le taumafai ina ia atinaeina lo ta atunuu, aemaise lava o ta tagata. Paia ma le mamalu o Samoa. O le faamuamua lena o tatou tagata. E le o le fau ae o ni malae vaalele ma fale tetele ma isi tulaga e pei ona i ai, ia na o mea gau. Na o mea gaugau. Lata le 20 miliona la e tiai i tua i Tiavea Samoa e le o se tamai tupe lena mea. Lata i le i le 70 miliona la foi e tiai i le atu Aleipata i le uafu sa fai ai. Na o mea, lona uiga, ua talanoa i le 100 miliona. Tiai i tamatagi. E laitiiti. O ai na faia? Na fai e Tuilaepa ma le HRPP. O ni galuega sa fai i ai Tuilaepa ma le HRPP e tata'i i ai lau tapuaiga ma lau maimoaga Samoa a, ae nanā ai i tua le anoanoai o meaai lililo o Samoa. Ioe, meaai lililo a tagata. O le a? Se o le tele ia o tatou tupe gau ma le tupe leiloa Samoa. Tele, tele, tele le tupe a le ta atunuu Samoa ua leiloa po o fea o agai i ai. Ae o Tuilaepa ma Limogi, pulou le ie ma le povi. Ma o le upu tautino lea. Ioe. Ua tā le taimi. Ua tā le taimi. Taimi o le Atua. Leaga o lau tapuaiga Samoa e, pei lava ona taua e Papalii le Tamapoua ae le Pologa, o lau tapuaiga e mamala atu e mamala. O le upu tautino lea. Ia. E feololo mai le mala umatua i le mala unuua. E le itiiti Samoa e outou finagalo mo tatou lagona tiga, no tatou to'i ai tagata nei. To'i ai le ao ma le po, o le po ma le ao. Ia, aua lava ne i galo. Le matautia o le mea na fai e Tuilaepa i le paia o le aiga Sa Levi ma le HRPP. Ia, matautia tele lea mea. Tulaga na faatasina ai le mamalu o le Atua i ona sui, suli vaaia o le Alii i le soifuaga nei o le aiga Sa Levi. Ia, taʻitaʻi ai nai toeaiina ma o latou laei papae i le Faamasinoga a Samoa. Matautia Samoa. Matautia. E oo lava ia i latou ua le toe fo'i mai o le HRPP. O le a se vaai a Papalii i le Tamapoua ae le Polago, ae a se maimoa a oe Samoa e lou atunuu pele ia i latou nei? E leai se isi e le o tifa. O lo o titifa uma i latou la. Ia. Tatou sa i totonu o le HRPP i le Paeaiga 16 ua le o toe foi mai, leai se isi e le ola, le ola keva. Ma o le upu tautino lena Papalii i le tama paua a Elepola. O lo ua matuai titifa tagata. Ia. Leaga o lau tapuaiga Samoa e, o le tapuai a le atunuu e mamala atu ai mamata. Ia. Lea la ua tatou vaai Samoa i tulaga. Ia, e pei ona i ai ia lenei vaitau i upu fai o le tatou. Ia, o le a tatou talia tulaga e pei ona i ai le aso lua Samoa. O le a le tele a i ai se faamatalaga Papalii i le tama paua ae le polago. Ae o le agaga o le faafetai. Ia, pe lava ona tuualaga Papalii i le aso lua ma le aso tofi Samoa e i le mataupu e pei ona ou tautalagia, na molitai ai outou finagalo ma so'u lagona faatauvaa. Ae o le agaga faafetai o Papalii i le taeao liugalua lenei, faafetai ai lana Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise o lana Afioga i le faipule mamalu o le Maota Fono o Samoa, na faaleoina lo tatou tuualaga Samoa. Leaga e aoga le tatou tuualaga. Ia, mafuaaga lea na ala ai ona tuualaga Papalii, momoli le lagona. Ua faafofoga i ai i latou. Lea la o le a tatou talia tulaga e pei ona i ai. Ia, le avatū ma le aumai i le aso lua Samoa o le vaiaso sa o lo o muamua nei. Faafetai, faafetai tele mai le fatu o Papalii, le tamapaua ae le polago aemaise o oe Samoa e ma lau tapuaiga i lau susuga i le Papalii tele, lau Afioga i le Fofoga Fetalai filifilia o le Maota Fono o Samoa, aemaise foi o le ta faigamalo ua tulai mai, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tele mataupu Samoa e le atunuu pele o lo o tatou talia, mataupu e ao ona tagofia e le fono mamalu a le Palemene o le ta atunuu. Ioe. Le o toe po ma le i tulaga e pei ona i ai ia le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le ta atunuu Samoa i le tele o le matautia o ia mea, la foi ua i o, ioe, i le Maota Fono o Samoa. E ao ona outou faafofoga i tulaga, ia, e pei ona i ai ia le sailiiliga a le Komisi na tofia a le Palemene. E ao ona tupu i le vaiaso fou Samoa. E ao foi ona tatou faafofoga i la outou faafofogaaga ma le faalogologo a Papalii, ia, i se iuga o le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Leaga e aumai i o i le Maota lea. E la ou fai atu Samoa, e le itiiti e tele, ia, e anoanoai mataupu e aua ne i galo ia te oe i lau tapuaiga ma lau faafogafoga ma lau maimoaga Samoa agai i tulaga e pei ona i ai ia le fono mamalu o le ta atunuu i lena vaiaso o muamua mai, ia matua atu. Ioe, leaga e le itiiti mataupu. O mataupu e ao ona tatou talitalie i ai i lau tapuaiga, leaga sa ou tu alalaga i ai le paia ma le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi o le tuufonoa o Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe. Ae mai lenei itula Samoa o le ta polokalame, faafetai, faafetai tele. Faafetai Samoa lou atunuu pele, aemaise o le paia ma le mamalu o Samoa o lo o taumulimuli pea ia Papalii ma si ana polokalame i le tamapaua ae le polago. I lo outou logosaia o se upu ma se faamatalaga e tuualaga ai la outou auauna, leaga e ao ona momoli le upu tuusao. Ia, e le aoga foi ona momoli i le faataamilomilo o se lagona e le maua i ai le anofale ma le autū o le feau o lo o molimoli. Ae o le agaga faafetai lena o Papalii i le afiafi lenei Samoa. Faafetai i le sui usufono, ioe, ina ua taliaina le tuualaga a Papalii i le tama paua ae i Polago. Lea la e i ai le mea lea e tupu i le Aso Lua Samoa. O lau tuualaga lena, faaleo e Papalii outou finagalo ma outou loto. Molimoli atu ai le agaga o le faafetai, faafetai tele mai le fatu o Papalii. ia te oe Samoa lou atunuu pele. Le gata i totonu o Aotearoa nei, Ausetalia, Amerika, a atunuu e fia, o le atu Europa ma le atu Asia, motu o le Pasefika. Ae o le tapuaiga a Samoa i fanua. Ia, faafetai, faafetai tele. Ia faamanuia le Atua o Sapaota i lo ta atunuu mai lava i ona ao seia oo lava i ona iu Samoa e. Alofagia tulaga e pei ona i ai lo ta atunuu le Atua e, o la matou tatalo i le matautia lava o tulaga e pei ona i ai le faamai i le Koviti-19 aemaise le Omikoloni i totonu o Samoa e. Le Alii e, manao lau afio matou te sulufai ai, ia alofagia si o matou atunuu pele o Samoa, aemaise ona o matou tuaa sinasina ona i o matou matua matutua, ia, ma le atunuu atoa i tulaga e pei ona i ai le faamai o lenei vaitau Samoa. Folau oe Samoa le atunuu pele ma le agalelei ma le alofa o le Atua i lenei vaiaso sa o le a tatou savilia. I feau ma galuega ua totofi ai le tagata ma lana e fai, ia faamanuia le Atua ia te oe le Samoa saili malo. Aemaise o alo ma fanau i le toe aeina o aoaoga, ia i ai le agalelei ma le filemu o le Atua. I tulaga e pei ona i ai le taumafaiga a outou matua aua le uunaia o alo ma fanau i aoaoga leaga o le lumanai o aiga, o le lumanai o nuu ma afioaga, o le lumanai o Samoa. Ia, ma so o se atunuu o lele o lo o papaaao ma alaalatai ai le paia ma le mamalu o Samoa. Ola la outou auauna o Papalii fio i vaa, tāula mo le lua, le tampoua ae le polago, ae ka feiloai le aso lua. Feiloai le aso lua. Faamanuia le Atua ia te oe lou atunuu pele. Soifua ma ia manuia. I'm so.